Moni teenager nde kwapangika nkhani yoopsa kwa basi ku Zambia kwa neighbor uko eti tagwirani chakumwa 20 years. Akuti mai wina wa zaka 26 zinake Mary Kachilika ndoti ali pa banja koma iye ndi mkazi wachiwiri oti abambo wali pa mitala pali mkazi woyamba iye second wife nde mkazi woyambayo dzina lake Fane Kanyinji ali ndi ana awiri wina wa zaka 6 wina wa zaka ziwiri eti pamene Mary Kachilika mkazi wa number 2 alibe mwana ndati pa 25 February 2026 February imwe uno akuti amayi ana anapasana chakudya nkwawa khazika panja kuti adzidya iwo kumagwira ntchito zina pa khomo kenako anaona kuti anacha sakwaonanso panjapo koma ati anamva kulira amamva kulira kwa anawo ndi amathamangira njira yomwe akumva kulira kwa ana kucha eti sono ati chomwe chinachitika nchonera kuti amayi achiwiriwa Mary Kachilika anapeza anacha akudya amayi awo palibepo ndi anawanyamula kumathamanga nawo kulowera ku mtsinje pamene anacha anayamba kufuula malira amayi aja ndikumalondola amayi awo kunena ananga ndasi amayi apa ngwamba kulondola kunena kuti akumveka ngati akulira kuchokera uko iwo acha uthamanga kupita kumene kuja tsono Amere aja anatenga ana anzawo nkuwavungira muchani mu mtsinje akwazivungira mu mtsinje msodzi amapanga zake anawaona ndikwamba kwathamangisa kuti chifukwa chani waponyana mu mtsinje uko amayi awo ana akutulukira akuna kuti chachitika ndi chani msodzi uja akumuthamangisa be mayi uja akuti wakuponyera ana awiri mu mtsinjemo nkumgwira nze mayi uja anosopana anagwidwa Mary uja akumfunsa unena kuti chachitika ndi chani ana waaponya kuti ndefu ndi mantha nakasuwaonedwa analoza kuti ana ndawaponya patipo ana ndawaponya yapa msodzi uja kuyitana anthu kuno anthu to basi kutani anthu kuthamanga kupita ndi chani msodzi ati ndamuona mayiyo akuponya ana awiri muchani mu mtsinjemo basi anthu ena anammanga mayiyo ena kuyamba kusakasaka mu mtsinje muja ana nakasewa aponya madzi awatenga ana aja ndi akhala kusakasaka ana aja ndi wapezeka ndi mmodzi sofa abambo awo ana anali ali ku ntchito samadziwa kana kalikonse monse zonse zimadani zimapangika Amere Kachilika amangidwa sofa wapezeka ndi mwana mmodzi akadasakasaka be mwana winayo ndata polisi akupanga suspect kuti wapanga zimenezi zimayifa cha nsanje atifati analibe ana amampangira nsanje winayo ndemonse amakhala pamene popo wakhala akulingalira kuti angapange chani kunena kuti zoopsa zochitisa mantha kunena kuti osangochokapo pa khomo bwanji ngati ukanika kukhala ukuzunzika mtima kungochoka koma mpakana kwapangana chiwembu zoopsa kwambiri koma ndi zomwe zikupangika ku Zambia. Thupi la mwana amene wapezeka ndi mwana wa zaka 6 yo amene sanapezeke ndi mwana wa zaka ziwiri. Munthu ukakhala ndi ana ngati ufuna kukwatira munthu wina alisika ndiwe nzimayi ka ndiwe nzibambo kumayamba kaimwa mpima munthu uja kunena kuti kodi uyu mtima wake kutenga nthawi kumudziwa angawakonde ana anga angawalere ana anga kupewa zinthu zoopsa ngati izizi.